Wanita ini menemukan seekor anak macan kumbang yang sedang kebingungan mencari induknya di hutan karena dia tersesat. Wanita ini membawanya pulang dan memutuskan untuk merawatnya. Waktu berlalu, ia tumbuh dengan sangat baik dengan kasih sayangnya. Wanita ini menjaganya seperti keluarganya sendiri. Hari demi hari ia bermain dengan sahabatnya seekor anjing. Mereka tumbuh layaknya saudara dan kini mereka adalah sebuah keluarga. Tak peduli berbeda jenis dan spesies, jika hati mereka telah bersatu, maka tidak ada yang bisa memisahkan mereka. Inilah bukti bahwa hewan buas pun punya hati dan kasih sayang kepada orang yang telah merawat dan menjaganya sepenuh hati. Subscribe jika kamu sayang keluargamu.